ia lava le alofa o le atua. Wa tātou wheloa I manuia. Toe sauninga o le tina o Queenie. E le umis mon mau. A lau mol mau. O lo moli mau le wha manuianga le atua I a Queenie. Tele tau sanga o ngase Queenie. Ave whan maim toi ave tua. A le wha manuianga le atua I a Queenie. Sa ia wha malolo I a Queenie. O le nei, wa wala au le atua I a Queenie. Vi ia ai le suafa pele o le atua. Ona olo na alofa malona ngalei. Olo tatia pea si o tātou tama. Malolo ia tiliai whan mai. Wa ainga fia o lo loto. Le pai o le anganga pa ia tiliai. Sa oa siasia ia nafi mari tamato ina sa lesa matuangani ia toa tanga loa mari ainga atoa. Manuia tuangani. So e lava finangalo o le atua. Ai tātou tupe tāsanga. Ai paule o la umud mau. Pule ai. Pa mawhanawhana le atua e te oe malwhanau. Ai mese o ainga atoa matou o mai ona o le toe aso le tina. Wow. Ta mai pese. O le hausu la pese wha umai la umud mau. Jesus is coming from heaven above to take his children home. I must be ready when Jesus comes to take his children home. Samoa. Esto e afirma Yesu iau e a velana whanau. Ia o sauni molona afio mai e avela na whanau. Le suafa pele o Yesu, whaftai, ameni. Ya, whafkai mora ko ni ka fou. Ia ele ko ni ka au ka wha I manguia. A kula isingi kula ia pese ono ia ko ngai a Queen da na misi anga. Ia ro ngoa le kuao li fa lalo misa. Wa u le pra lo sa fia. Mo frikengi le nga ui. Ele ko he maranga kengi nga ia longa ilanga maker. A kula ia singo ko ia si Queen. O Queen. Pese sister ya pese ko fitiki ia ke. Mafua anga la inga fangi kala. Ma o Queen mai ko kasi o Queen sa mo ya sidi o sa mo ngate. E mafukanga sa ofia Queen. O ma ua mako inga mako ha pe ku Queen ma sa ofia vino. O le ma ngai ro ngai fa ko ponga. O le ma dio fangi malanga nga. Na le wo ngai ke ia o malanga wa a mi le ri Queen. Ya o Queen ko ski ngai. E foi o ngai she have ups and she have downs too. O Queen. E mo I resa nga mo e Queen. O Queen ski ngai. E se le lofa. She's a loving mother, very very loving, and she care for her family. O Queen for ia she speak her mind. E le ngai Queen se le. E ko fa nga o Queen mo ko ai nga ia o Queen mo ngoi. Sometimes they bump head a little bit. Ongole a nga Queen ngai ia le se le. We used to live with Queen as our fear. Wow.
O safi fo ia e mo ia o pronounce safi pisu fanga ia pisu is a brother wa o ngole mafanga isil ma fanga mafanga ko ma no. He's a person that gives you something if you needed it. You're the same kind of person. That's why I think they were made for each other in that way. Celebrate. That's a queen. It's not a celebration of a sad day, but a celebration of a new beginning for all of us. For her and for us. So here, yeah, ole kolalo. Mo primalo mo pele panga le kwe. Or me ye pi de o nga ke mo me sit me sin le. Wa ba kan yo lang. A pi er kamal lang. O ye ko mo malos. O queen queen is still here. Her spirit, I can feel her spirit strong in here, very strong. And what she wants to leave at her time. And yeah, or go for dying, yeah, look get it. She looks like look at or all we have to do is prepare for that time. We are here to live and prepare. At least you prepare to go back. We are from spiritual to physical world to back to our spiritual life. For me and my life and my family, my life has changed too, for the last few years since my wife passed away. I have to make choices in my own life to make myself a better person. It's a better father, it's a better grandfather, it's a better brother, it's a better uncle. So I think all my nephews and nieces here knows me, who I am, and what I'm all about. It's not about me, it's about somebody else. It's never about me, it's always about the person next to me. My life now is a very, very, I'm in a good place. Queenie, yeah, I'm going to yeah, a very good year. For things car lang ay ka pa ng ikiwat. So show out ngayon ay puting yeah, already ave ngula po. Mga maya. Ay for things car ay nga ya han mga hamya. Ay mangwira balang yeah. Ay ongole pa Yesu Kristo ya pengimon mau. Amen. I just wanted to share a quick testimony to add on to what my sister Val said and how we would borrow things from Auntie Queenie. I'm one of Uncle Sophia's nieces who grew up in South City. And the funny thing is, when we borrowed things, it was very specific. It was like, go get 3 onions, go get 2 tomatoes. And so we tried to take just 2 and hide the rest so she wouldn't notice. But Auntie Queenie was very detailed. She knew everything. And one thing that I learned from her is she loves hard. Because honestly, the Psalm 1 saying, when you get married, you marry the in-law, right? We put her through a lot. And that's no joke. It's one thing to borrow sugar, even borrow a car. But we broke the fence between the 2 houses. So now she no longer has her own privacy. She came home one day and the fence was gone. And I asked her one time when I came to Vegas, I said, Auntie, can I ask you an honest question? How did you feel when you came home and seen the fence? She said, oh, I was so upset and I could not take it. Your uncle. And I said, that's how I know you love my uncle. And I really appreciate it because he's a hard man to deal with. But I just wanted to share how much she has helped me and my family personally. When we were going through a hard time, she opened up her doors for my parents and myself,
and my brothers and sisters. And I just want to say, Auntie Queenie, thank you so much. I'll say this though, Auntie Queenie got soft. You know, once her grandkids came, this was a nice Queenie. I love this Queenie. I wish I had this Queenie when I grew up because she was an angel. But you know, growing up, like everybody said, once it hit 5 o'clock, we was out that house. Made sure everything was clean. We knew Auntie Queenie's schedule. We knew when she worked on the weekend. We knew when she came home for lunch, all of those things. So I just want to say, Auntie Queenie, thank you for loving our family. And, you know, I'm sorry for what we put you through, but Uncle Sophia, I love you, best friend. I'm going to answer your phone calls now. I only answer Auntie Queenie's calls, but I'll answer yours now. To the girls, I love you guys so much. To the grandkids, you guys already know what's up. I'm already here. Everybody else, to the Noah family, you know, I thank you guys for allowing Auntie to serve our family because she was with us, you know, her whole life. But I appreciate you guys for everything, Auntie Nancy, Kaiser, and everybody else. God bless each and every one of you. In Jesus' name, amen. Wova ayaleli ilona notho ali ofu ilevi inga fanene ina ohona la Uatumuaila ne malu malu O angelu ualato si omia Malalanga Pepese epa Ia Emma Malu Sili Sili O Leli Pepese epa ia ema malu sili sili o leli. One thing I know to be true is towards Auntie Queenie's last few moments or a few hours, even the day prior, I was able to see her. My sister Princess had shared, when Chaplain came to her, it wasn't Chaplain giving her the words, it was Auntie Queenie giving him the scriptures and then repeating the scriptures right back to him. My dear brothers and sisters, all my sisters that came, it's so true. Everything about Auntie Queenie. But I would be remiss if we weren't in the same line with her. She was ready. She told Tofaeono that she was ready to go to her Heavenly Father. Are we ready? Are we ready to go? Are we willing to sacrifice everything here on earth to be able to just give ourselves to God? The time is coming. And that's something that you need to be prepared of. Auntie Queenie was ready, and that's what we know for sure. Every time I went to go visit her, she had her Bible open. She was reading her scriptures. She was getting the word, the spiritual feeding, exactly what everybody needs. See, everyone goes for the worldly living,
But what keeps us sane and what keeps us alive and keeps us going is God's word. That's what keeps us motivated to live and breathe for another day. If we know our source is our Heavenly Father, then why aren't we all gravitating towards Him? My mom was poo-poo, but I know Auntie Queenie would definitely want you guys to be able to hear. Let's return back to our Savior. It's never too late. Let's repent and return back to Him. And that's when we're going to be ready to. So I love you, Auntie Queenie, Princess, Mariah, Nellie. It's not easy. It's not easy. My dad is in heaven. My in-laws are in heaven. But one thing I know to be true, do not go and steer away from church. Remember, if you know that you are part of Jesus Christ, then you want to be here. You want to do His work. It's not out there. Don't live for the worldly things. Live for today and His work, in His ministry. And I promise you, the comfort that God has to give is one that helps you, keeps you going. Auntie Nancy, Kaiser, Jenny, I love you all. You are always our family. I love you. I love you, Uncle Fia, and I'm going to leave it at that. Know that we're always here. God bless. Maulunga ia se lele ngei kula o le kai au maleasu. Whamalo kele whawkai ku kele mo ku kaulangi. Ongo mo le maupa ia wa. Forsia I mauka ngei. Malu lava lea. Le fio le sunga le toina. Sur sunga toina ma le malu le kalesia. Whamalo kele whawkai. Iau ka puinga o ka wasu. Leo fio le kua ngei asu. Ia e whai magmangur kako keimi e le whaalavlavea fo I le whingalo sungal to ina ma le malo pulenga ma sauningo la alo tu iai. Le koe sulor kingo le fo mai le naftanga tina pulenga ma le kale sia. Ia ngongo fo pa I malu wako pa I o lagi ka oko lewa. Lava whale upolu leo. Pa I o lava lea le ngofo I le. Ainga sa ku ma le whakalenga ia ku ma le ainga sa so mua ma. Ia ma le whale ang fulu o ngalo. Le ngaka I lea le. Pa ia maulunga le whalua ma le whalkolu whalua o la kou whakalenga. Pula whale ma le whalkolu. Ia le ngaka fo I lea le. Le fio le Tofaeono ma le whalwhao ngā ainga. Ku mai fo I le ku le vai. Le suaku le. Whaunga le ala kaua. Ia le whakalenga le ia ngoa. Kau ko ia maunga kenga. Ia maupu ia ke ue sa ma ku whainga. Ia malu mai fo I ngai ku le fio le Tofaeono. Ia malu kama fio fo I asim pa ku. Ia whakalenga le hankai. Ia whakalenga ia ke o lua ka mapua. Ia ngongi a mangu mo e fuaka ma le malu ke ole mai maunga. Ia ka o mai fo I le ku le kak whakasi fo I. Ia ma le kofaya malu Malepeai le malu lava lea ia ke oi malu ku mau whakulanga e mau ku mo e au. Fio e lau kasi su sao mkamkange e ngā leo mauka. Ia whakalenga fo ia ke oi ko whili. Ia o le whangoko e kai e lua ma le whonga ai ngai a leo ka ia whaka o koko ngal ka kolangi. Ia e whai magmangu fo I ngei kula. Sau se kula o akulenga ngā ainga. A wal mafkanga I ku masangi o kako anguu. Ia a wale ko po le vaa fo ili kako ki ngā. Ia si whapai maalua ko ngei kai au ka puinga ngā kako kai au. Ia alo lon mafkanga pa ia ki ngā a wal ko whamoi moi. Mula wafkeli.
Na fio Yesu ile langi aitua olene.
Ya, langa leo ka ko vanga nga fekalai u foi oe. Far ku la wa ma fon ka mol mol yul mafkanga lea. A pele or kala. A kaya mango sala fai wa fulkai. Ya foi nga sol solo mango ku moa yang fa pela i u ka ape papa. Ai ala ngiel fa leng fulu. Fa pela i wa. Ko o ma di lesu. Ai ala ngia mango kele. Dai kayo fo longa. Aku sipa foi la giva ang whapela i o ako maunga au. Kua lea, kua farsi i le ngewa si i o kau, i ko whaikeu. Whamalo kele whafkai i ko mga kurki ngā lea, na fionga al kapu salaya. Ka au ka kola i o whamangianga sau sei kula, ka au kola ko maula i loa mai nge, i le whaalolonga nge, i sau sei kula. I lau sunga le tinato ina, ia o es fufuanga ainga ka ko whelua i skeme o mua. Al ngai kula o whai magmagu fo i ka ko keim. Ia ele whalavlavla ka kou le. Te au whailunga kofi le suol to ina malako poloklame. Yang whai lea masala o ainga e whafkai kele ngai kula whafkai le fonga whekalai. E lo lava ngā kai mai whangai kua i lo kaukala. E lo fo i lafo ka ngoa. Ia e ku magmau e ku mau e ngā kau ku ngal ngā luenga. Kau singol ko inga lea. Kau singal ko inga maleka le sia, i whamangua lea kua i ke ori ko whinge. Ia. Ia. Manguia kele fufuanga ngi yasu. Salawa, leisis whaikeu, leo musu mai le. Ia, saungoia le. Lau ko wha. Saungoia.
Whamalo se maku. Whamalo kele wanga ngā whikale nge yasu. Ko ko maalier ngo whanga o kako nge yasu o ngole. Alofa anga ia lau kalvau. Ia alofa ngia lea kua. Alofa ngia lea kua lau kalvau. Ia o ko lumunga i o le kale sia. O whail whonga kau moli. Ia whawhain kāfo i nge yasu. Ia lo sunga sui prestene. Ia ku mau en ngā ia kausi toina. Ia malo le kale sia. Lo whaanga mo whanga o le kale sia ka oko maile i ngei. Sau sei kula mo mua ngā whaile e ole. Fufuanga ainga i ku kele mai ku kaulangi. Nanga whainka le mama au ma le se lengi pa ia leo o mai luma. Le leo se lengi o le nganga whai e le kulanga leo. Musu musinga o ko le kua. Whai e kulanga whamalo kele whai whamuia le li. Tulai o tele male awa male i ngā tau ai. O leo ma whaasoa male sunga o toina, tai o sauninga. Tue tasi pe lua ni awa noa ni isi o tau to a au mai. Whaisina mauli mau, o lo tala pela awa noa leo toe tileila titi ala tātou sauninga le awhai tula. So if you have not have a chance to bid farewell or say goodbye to Queen, please do so. Aolon tapuni le va'o Queen, ia o le whanto e mausava noa. O le mea leo te whaolo mau atuai ma malu o le kalesia i Etena Fou. Ia manisi fo o ainga to a fo mai tonu leita e au. Ia lava no le whamawai ai ma le tina ia Queen. Ai le tapuni no va'o. E o mai lora au whanrele a mata sauringa. Ia o le whapenale o le whai. A o foi la lava no muli mo tau safia. Pule ai ma le whanau le tina lea. Ia o le tue whai la mo seva noa. So if you haven't had a chance to say something about her in 1 or 2 minutes, please don't sing a song. Keep it to yourself. Ia o le whaol mau atu le tatu a whia nei yasu. Mau lewa noa, tasi pe lua, ia o mai leo na whinga luenga, ia tu atu lewa noa, ia pula ai ma whanau, ia malo whaolau tele whaftai. Ia ma le avkele. Ia usonge o sa fia whai mako mul mau. E whafkaia wala hoku ia whakupungu. Ia su mai ama. Langa e o leo ku kirka ko kemi o inge ia le. Ia vai o malo. Ia mku ia uko. Langa leo a kumelewa ngoia ka ko kong wheska ku mul mau. Whafkalkinga ia kuingi. Raka nge pulai. Ia le skak whai ngofie. Ole skuinga o ngaka mai le. Pulea e lei ai wale akili o ngole la mafkanga makwing. O makaua mafkanga mfale uso ia apeye. Usunga ke malo sikele. Ia foi le loko mo le lofa ia e malo sirnga ko pulea. Ia ia foi ngai fale ku ngala iki ngo mako e lo nga mea. Ai o le ia le ai o fa kilinga mafkanga. Ia mako fa kai kwingi. Ongo lo lofa fa maongi leusu. Peo nga whaku sa moe moe. Suma i whaisa u. Ia, o le fufuanga ngā, ia lofkele lea kua ia whaavungoa le, mo whanga langi, mo se avungoa mo erpo whinge por ki ngā foi. E puleai. Ia, love you man. Le e waku ngofuaku, ia vai vainga mo ki ngā, ia ku ui lea kua. Ai, avea kele ngei kula, ia, akule ka leo piksili kam ko ya mako uma ko ya kwa kanga ma ya fai langi so fu kuisa mo e pelo ye le fa ko aya ma ko nge ko ya sa wo ya Ka ia ko maloku mau mole. Abangoa fo ku waku i kulanga o e bangil pa i o le awhia pokopoko. Ngaku fo ele le nganga i loko ma walalo.
ka ko mafkanga nge yasu ka ya kula fio mai makala mai ko au o maulu ngai nge ya inga le su aku makamamkua ya Malepeai mkausi ya mausa faululu yel mako a inga nge su mai foi polo mangafa sili langi yo pa ia nga le ko vaea pa ia mai le vawe o fa kai morge yaso ma lo lava ma lo le alof ma lo kula ia lofa fa kai kele ka kala le ava mal binga o le kalangoa le fa kupungo mo ngai ka ya fa kai fa mangia le kua mo ko mo ka ko afia ia se fa kalanga le po lava fa kai lava Malepeai le kua malonga mamalu leo wa ufikia ile mafkanga malefale fa ngongo ngai kula le aso ula ya le ava minga kawe mole silfio pa yo ai ngai ku kele mai ku kamlan e ile fa nga wo kwingi ko le loa ole kinga ya kwingi o vai le poka la male esele au le yo kwingi e ia ile mka le tamaitai ole le Miss American Samoa ko le lor kausang pa pe umang foringa ke ngo vai sa ngale o ngo fole ma fo fau o winga ia kwingi kongo Etena Fou e fa makala yo ngo foringa longa au le lei malanga ata ye le vai au fa li kwingi kongo ngeingu wingi e malu e aka kwingi ke miuma ele lope o winga fo ye fa le fifia kwingi o la wai kalwanga o mai kwingi kongo ngi fo ringa e kwingi fa aka o fa ngaula le kwingi e ka o le Cosmo Girls okay fo yere msalo le pe lo tina o Cosmo Girls a o fa lo kwingi e fia hala ko o fa ngaula le ka sa fia ma kwingi Cosmo Girls e ngi se Cosmo Girls yo mai lungai sa faila u fam kalanga ke le ye sa nginga ngapo au moli mai alo fa ngar ki ngai a fei ya ka sa fia ma ngo fa alo mo faila u kalan Cosmo Girls sa ngi ko pesi ye ko wo pe pese mo ko ki nga a le va va ya ku le o mai lo Cosmo Girls pito sa rumai anga lelo lewo o pese ko mo ko ya risira kenge Cosmo Girls analia o mai lo Cosmo Girls e va vai mai pe ai ngal fa ngau la queen a ko le pe pese ngai ya sa ngi ko pe pese ko ka eu ya risira fa ngau kenge queen na Cosmo Girls ya ele fai fa ngau winga queen mau le lis fa ngau le queen sa lo fa ko ila le lo fo queen mi ka sa fi ele ke o foi a sua ka sa fi pe mo di mau ngisi ngai ka eu kau sa fi winga ya ya escopes ya msalo skai ka mai kile kala kwa kangaloa au ngai usus pese 6 sa au mil ko pese ka eu lo kamik ya wal ko lo fanga mo queen manguia le malanga queen manguia la fainga wenga fa kai mo le ngo o te manatua o umana mai a tapena le fa mo le yes
Leo mai ana fetrai atu le tofa ya malo tu mau fai masui o ainga lua. Anga tonu ai le au la au mo fai ga teu le sa alo tu ai malu. Ngaftanga tina ya emese lo tu wo fa malo fa tai. Sa stemi ya lo tatu tu fai lo ile tu so tu langai. Aso fa pe le fai go fi. A ono te tala se maftanga. Pule ai. Ma Queen. E ei se te tulunga o ainga fa pea. E au umu le lau. O ta maha ia. Sunga to ina. O manu o whakaroenga. Tunga lua o ainga. O wala to teimi maritina lea. E ei se langona. Fa pea. Pule ai. Lau to e mele se uto lua. A whaafin ngalo. Umon mātou soara pule mena sunga to ina. Mātou to mama tu ya Malepeai. Ainga Tofaeono. La tu atu le lea vanoa. I lau sunga ma le nofo ialo. E te to'o i loa tō tina lea. A maea, o le maua leo lea vanoa, o lau whengaluenga a lea tua. E a matai le tātou mawhtanga ni asu whatsaunina. Sumai. A maea loa le te to'o le purai. Masian whanau, i le tina. O na tapuni leo le lua. O no mai leo la whairunga. E a mata saunina. Mo le tele le vinga le tua o no nei o vanoa. Ma le whaalo. Mo e la vanoa e matu whamawai e matu tina. Te alofa pa io ainga lua. E me se foi sunga la auto ina a whangaluanga le tua. E me se foi sio matu te mao Malepeai. La matu sauni atu e matu whatu wha. Au te tonu. Moli mau umalen wa whaingo fia ei. Leasu. Whaftai tele a. Wa whaingo fia fo ila moli mau nge yasu. Whaftai aingo sa mai pe fo ia sa tangaloa. E mese a le ingo noa. Whaftai. Manuel tatu waso. Whaftai tele. Muna fulau. Muna hava noa wa. Whai eisa matu hava noa e whaato whai. Ila matu tina. Ia. Ako kaung wawer kako mio. Sarkangi umi. Ako lofa ya. Whapupuus kako. Mai loa. Nala. Ole granddaughter le kuingi le lo la eile la e Samoa. O winga le kuingi e mo mua lava longa o Samoa. O faia ya Nancy e fai masui longa aing. Koe pau foi leo lo uso kuingi leo lo uso fua. Leo ko e fa lalo. No foi I fai masui o au, fai foi masui o la whanau. Ia mesela ingo sangoa. Vai, ka kunoa tu lou wal pa io.
tu mai o tu ai whaafitai tele mo lea wanoa.
Pagsa feel eh. Pagsa.
O le mesidi leo o mo tapena le tu taimi. Fionga pule ai ma le whanau, mo lo latu tina, o no lo tatu taimi o tiut. Le watu ai le anganga ma le whaaptaitele, lava o sa, lava whaapale. Le tu asu, latu natu le lea manoa, sunga le to ina ma le mamalu lau whainga luenga. Awa le saulinga, o le tatu tina. Sau stemi, o lo matu tue so so atu lea. Mo lo waba tele ma le whaaloalo, whaaptai. sila ane le tātou kutini whaamolmole. O le toi saunenga o le maliu o le wharitua o le tiakono. Queen Tofaeono, Tofaeono le tāpua inga le swafo le tua le tama, le alo ma le anganga pa ia. O le tua le tātou maluia mo le tātou malosi, e whai o ia mawhisosoani sili i pōpua ngā. Pe a ta lili ma so o na swasami, ma whaanga tete i nei maunga i lona mawalunga.
Be still and know that the Lord is God. He will be exalted among the nations. He will be exalted in the earth. The Lord Almighty is with us. The God of Jacob is our fortress. Let us all pray in unison. Our Lord, we acknowledge your presence and come before your throne with our brokenness. You are our refuge in our time of despair, shelter in our time of seeking, and our peacemaker in our time of mourning. May thy Spirit shed light into our darkness as we await the tune of comfort. We give you all the glory through and in the name of Jesus Christ, our living Lord, we pray. Lea tua pa iae, o la mātou malu oe ma le malosi umalava, o oe lava lo mātou fiso soani sili sili I tu lava penei. E o maiti ngā ma whanonoanga, e o lava I le matui tui o le oti e whaapongi sai nai lo mātou wola. O na mātou sulu whailea I ate oe, a wawa e manu malo I tu langa uma, ia ngalueina le nei sauninga e lo wanganga pa ia. Ina ia sulu ia ai le nā malama lama I lo mātou pōngsa. Ono Yesu Kiriso le ali I whaola. Amene, ma amene. O le a tātou I vi atu I le tua, I le pese iwa se funu maritasi, iwa se funu maritasi, o le ata I tātou le au fai pese a kuingi.
ane noa Tofaeono. O le whaletua o le tiakono. Au stasio a fine a le tua. Na soifua maola mai ia wale wha moe moe na ia tau au ngā ina. Taritonu wa wha maliaina lo o tau wha whafonga i na fiafi o mawai a toa i foi ma le nei tai au. A o tau whafonga ma tau lau lau. Le sao ma le soifua ma le ola tau au ngā ina. O le tinai a kuingi. Alo ia moli mau wha pitoa. E peo na tau au ina le wha ngā salonga ina le tātu tai au ma le tātu tāpoenga. O le ole a tu atu le avanoa se stasi o sui o le ainga kuingi. Sa vae msangoa ia stou moli mau. A mai ale moli mau ia le ainga kuingi. Na mau le avanoa le ainga fpuleai. Fai mai sa auto moli mau. Ona wha ngā solo ai lea i whanau al fpuleai ma kuingi. I ona tam whai atu leo se tala fpuleai. Tu sai foi ma le la maftanga i a masiona whatua. Teimi o mori mau. Mori mau le ainga kuingi. Mori mau le ainga fpuleai. I ana mori mau ato i le fpuleai ma lan whanau. I lo wabatele. Mamanu sauninga. Ko whawa ali. A whai whingalo ia o la. Mano lole ni tu. Ai, sopa mai. Ia, whataro whatu le Lord tatu o li whaolo Yesu Keriso. Ia, ina ua mawhai foi ono maua li nei mawhitanga. E wilawa ino tatu o mawhuta ono le wala au le tua i whatua le ki a tonu. Ia, aure vi inga lawa ia e whafo i le tua. Wai le iso tatu loto e whaia ia e whinga ngalo tu tase le tua ma le pule a le tua. Le soifua ma le ola. Ia, e wha marulu atu. Wai ia le sauninga. Ia, ona o mai ona whaile mato mo le mau le tai au i le avanua sa whapena ona maua. Ai eile langa ona mawaru. O le soifua o kuini e tau le wha matala ina. Pei lava ona mo le mau le totele i la tau le aso ana nafi ia e mese o le nei tai au. Ia, o le soifua lava ia ma o kuini i tono le mātou mawhitanga i le mātou wāinga. Ia, e mulmulta ia kuini i le ingoa sa wha inoa ina ai e ona mātua. Ia, o tātou silafia, ia, i le aso nafi na mafua na wha ingoa kuini, ia kuini, ona o le whale mai. A tātou tutu i le loloto. O le whale mai, o le mea surfa i le tangata. Pea mana o mia le tūlanga o le soifua ma le ola. I le tele la mo le mau o le ainga. E whionga ia Safia ma ainga Malepeai ma Tofaeono. O inale na whamatatala mai ai le tūlanga o le soifua ma le ola o kuini. Pisa whaila ua ma surfai o pai o ainga. I teime mana o mia ai so soani. Ia, e whapena fo i tono le mātou ainga.
I mafutanga lava ia makuini. Ia, o se tangata e tau sa fia lona ola soifua mai tono le mātou ainga. Ia, o se tangata e pei e ngate a maia le file mui tono le mātou ainga I mātou fo I mafutanga. I le mātou mafutanga makuini. Ai o se mea na pito sili ona mātou langona I fo I le mafatia. Ona o iai ia fuafanga al mātou ainga. Mo le tauwha mo le silafia. Ia o tūlanga al mātou ainga. Ia toi o lau ngā tūpulanga lea e iai kuini. Ia le fo e. Ia o le mātou te tau mawhai e toi tauwha mau popolo mātou ainga. Ia tele lau teimi e whai ai ia sunga le ainga I lunga. Ia e whapena ona I mafuta makuini I lunga. Le sum lea ia. Na mātou wa aia le lona nau ta inga. I teimi e whai ai ia sum ia le ainga. Ia sa luk fau e fo ia sio mātou tua fini. Ia mo le wha moe lea wa o le wha moe al mātou wa inga. O le aso o November. Teimi o le a fwoi ras whaftai. O le sa mātou fua ai. Ia e peitai anu. Ia ua wala au le tua I tua fini. Ia e o se langona mawhatia na I tono mātou wa inga. Ma ua mātou misia fwoi li tua fini. Ia ona winga tau sa fia I tono se mātou wa inga. Ia pea ona talanoa atu stay mo whanu. I le ainga o sa Malepeai ma le ainga o Tofaeono. Ia a whailava o ieisi whale tono ne tua fine I tono o tō maftanga. Ia I tō alofangia ia wha mangalo ni tua fine a Queen. Ia o se moli maupupu lea. E lava on talanoa atu. E tau le wha matala ina ia winga o ne tangata. Ne tua fine. Ia ono se tangata e tau sa fia tele ono winga I tono se mātou fo ia inga wan mātou maftanga. Ia I rofangia I le atua ia toenga ne yaso. A se mon mapupu lea I swafo Yesu. Amene. Pai o le sauninga. Mua pe ia I le atua e pa ia e ona vi inga. Mua la ia I le o ma le whasao. I lona langi a fio anga pa ia tulong. Sunga le tai. To ina le pulenga. Tofaeono. Malu lau whainga luenga I ona tūlanga tof. Lea fo ia lala ta maa le to ina o le kalesia. O asia le pulenga malu Las Vegas nei. A fio ta maa le kalesia pe on sui pa ia o ainga ngalua. Ma malu le pulenga au whainga luenga. Ai meise whanau o le atua o fia tulau. Ua whalua ona tu mumusu mai o uso mātutua. La fionga ia whapula I tau sa fia. Lea nā lai ona mua utulai a toi whanofo au lalo. O lea fo ua tau tu mumusu mai leu sa matua I atua tangaloa turou. Suafa. Lea uarua I le I al whalongo. E ila le langona. Le leifo I mea whafose I le fuafuaina. O lona winga talo sia o mea mai le atua o le angangana I le awauna. Tulou. E il tala I a savea tu vai lua tulou.
E tau whapena le nganga e tūlanga o le whamoemoe. E le ngate na tuwa lua tūlau. Ia e whapena o na whaupopo tūlanga pa ia o ainga ma ainga. O le a whewhiloi la se mori mau. O kuini, o le alo, tamaitai o le awhionga, ia Tofaeono, si olo, maona tupuanga, mai le awhioanga si umu. I le whaafio, a Samoa mai ngai lua, le awhio Tofaeono, o le tama atua, o le tama foi, o le whaasua tai ane pe ono puipuia me whitalenga i atu, me se lio o le whitalenga e puipuia la taua maupu i ate oisi umu ma le itu mano. Sa, o lona tua ata ma, ia leo whitala i atu le whitalenga i avaiali, o le whionga i le tautoto, o le fonga o ala taua. Fonga i le tautoto e me se foi upu i le ala taua. Ia o le itu tamale nai pe on sauno ai le sunga o le talenga i avaiali. Na usu atu ai le tama o tau safia. O le alo o fai mea so o masunu Tofaeono. Mai le afio anga i vaiala. Leo afio ai le tamutua i a Tofaeono. Malitina i a whengau iai. Mai le nu mamao lea a o le taunu savai o sa lolonga. I le afio lua manuwae matia ai meise le ainga. Maupu ia oe le whaasafia ma le whaasala whai. Longo i tu, longo i maau. Ona iei leo le mafutanga lea o le tama o Sausafia Tofaeono. Mali te maita i o kuini. Aluai ua pule alofa le atua ua foi. Alu le wala upa ia il tamamatua ia pai mea so o Tofaeono. E me se foi o le tina le ainga ia ai tofi Malepeai Tofaeono. O nā fio mai lea ilana fionga i le tama ainga. I le mata afa fasua mele aui. O nana iei le feilo inga. Ma ua e se fina ngalo lana fionga i le tama ainga. O le afa e le suafa. I le tama o tau safia. O le suafa o fe pule ai. E peo na lau sila fia. O malo a le ngase o le tupu moangutia. O na poto leo tu mumo pule. Petalai maia. Pa u maia le saunoanga. O ai o le aso tupu. Malele le tupu. Langi le afafine mutua. Afia mai le leo le maota. Imulini umo sipolo taemo. Lo watali i matua fe pule ai. Alofa mai. Fase ungapa i au tafa. Ai sauli tama fai leo tupua fu yawa lili. Solo tupu ya tea. Yo mai le so. Le lava fase ungapa fe pule ai. Ole alo li alo ia. Aya. Le lava fai le fai vo le tautua. Ole fase ungapa. A tonu foi. O fetau i foi lea. Ma le mumusu mai o la uso matutua o te tulai. Le anga ele ngate il pa ia o aiga li tautua ina o matua. Le ngate li tamamatua ia fai me so ma le tina ia ai tofi. Ma malu le ainga il sa Malepeai. Pa pea fo i le tu le ainga sa Tofaeono. A ele ngate i leo le fe au ma ngā luenga le atua. I le kalesia i San Francisco ma le pulenga i San Francisco. A o iei le sunga i li toa ina ia kenape i liapo. Ma le falitua ia tunufai i liapo. E o mai fai le so. Le foi o lo ngā lulua i le sunga li toa ina. Ia e lau Malepeai Tofaeono ma le falitua ia to lisi Tofaeono. O fai lava le tofi lea. Pasawapa. Tautua.
Si o tama titi. Ai whai al tau tua le tama lea. A le mea e o whai. O le kama o kausa fie. Ia nae si le fie. Pa ia o ainga me le mafutanga. O lona ia soi fuanga ta alo. E le au lona fina ngalo I tūlanga o ainga e peo na iai. Fionga ia tua tanga loa me le mamalu o lea. Ana le aiku ini. E le so mai le fina ngalo. O fe pulea e mea le ainga e whai. O le moli mau pupula lea. A le ainga o kuini. Filong ia tua i mal moli mau sa vai masi umu. O kuini. E hui on kuini. A wa fasa mo le upula o le kuini o la. Masi ofo. A tu fu ia lo loto. Masi ofo la fionga le aloli. Alo ia. Aia. O lono tau finga I tu tonu ainga. O ia e tua atu o le autautua. Le alawinga o leftalainga. Ina a o whea ngai pea le sopo atu le to whae sa o le ainga o Malepeai. To whae a Malepeai malwhaitua, maltausi. So se wha lave. Tausi ai le ainga. Lungai San Francisco I le ainga I South City. Tulau. E iei le maota o lo matua I a Tofaeono ma. Ai tofi. A o le whale I tua atu o le maota. O le maota la o fupulea I makuini. O lono inga. E tau tua ina le maota tele. E le whale I tua. O ai le whale I tua. Kuini. E le o fepulea. Ua ta milo a fepulea ia. A kuini e te tala ina lona whaitu toa. A wale tau tua ina le maota lea. Ma le whao man ngā ruenga le tua. Le ala lea o lo tau tala. O kuini o le masiofo e I tua o le autautua. Le alfa mauninga. E ei, talenga I a Malepeai, e tausia le maota. Le fo utula I mai, tua tangaloa I leva I tau. O mātou tulou, o le au ngā sese. Mātou I e ta ua o le autautua. E a fia ilito ina I a Tofaeono le ua whaia ina. A o tua atu la o mātou le autautua. Kuini. E tā pena mai le kofe mo mātou le tautua ina le maota. E tā pena mai se vai malu mo mātou I e tautua ina le maota. E tā pena mai se fala e mapu iai le tauti ngā o le autautua malai. O lava lea mo le mau. Manuia le malanga le fionga. Ia o lava I tala. I le mamal awa tele ma le whaaloalo le usunga le toina. Ma le mamalu lau whainga ruenga soifua. Kai. Au sauni mai a pulea I ma le whanau. Why is it that we assemble when people die? Se ilonga e maliu, se tasi, e pele I nganga maloto, o na lolofi mai e lea. Why is it that we tell people that we love them,
Ale ta tia le pusa. Aua fia tau sanga le maftanga, ele whailo langona. It's a mystery. It's an ongoing ministry. Tato le mai loa le te mie. Ei foilo malos. Wala awa I foilo vai vai. But let this be an eye-opener to all. So noa tua ina le po sola. Se maue pa ana. Le tumu leo se farsa. Iaso taitasi. Ai meso le sa pate ulu fale ai Samoa. E tā pua I atu I le tua. Whaftaine moli maule ma malu ainga. Se o talinga fia longo. Le tō laulaunga le soifua ta waunga aina. Ao se sao tele. O Queen Tofaeono Tofaeono. Ule ai malau whanau whaau le moli mau wha mole. Ia ona tau mawhai atu ai lea se vai vai. Ya. Kaftai mo le vanua sunga join. Mela le mo musu ai kuloa pa ia. E kala le kulanga o lo soifua. Ya lewa sa mo aku sui ala ino paiongo. Na fionga ya kamsese. Ya, se o skemi ko o koila ia fa mo le kulo. A kulanga ngeyas. Ma fa so mo lo kamale o peai. Malepeai. A fa mo lo o vango ngole fa ralo ala ingo shu kama. Mai vayala la ingo sam ka fa. A usiri le lo kama ke rope mankua. Pe fa fea e mo sang yungi. Se kimi ke kula ia fa pengei. Pai rio fa kuanga kama. Mai o ki. Eilo wa vanguango ku ke launga I lumoli. I think a peole na kovanga malo Samoa. Mai ko inga ke. Umolis pepa fai kau kia. Umolis pepa fai kau kia. Ko kika umal kusi akwa. Ai peia musu mai yong tua. Ma ai fa longo faku ya o fa kuanga nga o lea ka fai al fa le vla o fa kuanga lo kinga o ai coffee Malepeai o long ka ma ya se ku lowa masalo di sile ku luku le fel wa ingei ilonga ainga I or ko inga mo pa malam e o le ngu ki ala bea ka oa ele nga ko inga le o peai o tsunga ka wa u kele kiki ya o kalo sirfia o ko e ka la val fa Samoa o fa kuanga la lukinga ku wan maka fo yo ia ala fa le po fai a e lofa la ingolo kama wen waku le vango ia ke oi o le ngoali ai lofa ia pe ai ka puai fa fkai le ala fa per ku lango les sa ngo fo foi kus foi ngai be a warka ko ke min ngai ala ngala kusia le ala saulo ka di fai kau ba kusia ya o le ke follow fa ku ngalu kama wa a fai ko fai kau o le ngala ku ko fa ulan o le winga sa o fa ku ngalu kama pe kusi lau ke laku ele o la bea ki ala bea ai ke laku la ngofu mai ki ala bea ko e fingi so le kalesia ya ngadu lo so fenga ala e ya ngadu ari pasi da fio kupu kamali ya o le winga nga ali tau safia ya ne la makel poklamba ka
Yeah. FYI, he just gave this to me 2 minutes ago. E paia, e paia, e paia lava o le au. E tū mau pēa le mamaru o le sauninga. Susunga te taitai o le sauninga. E paia foi le autoa ina. Whapea le au whainga ruenga tutofia le atua. Ia sanga tū mau atu le vi inga le atua e whawawau tu lou na lava. Le paia ma le lasi o le ainga. Au maise, le au masani whapea le kare sia o whasino le to ina Tofaeono. Ma le whare tua, ma le mamaru lea, e le kare sia Etena Fou. Tā lofa. Nice and simple, ah. Yeah. Kulanga ngai. Pasungi yo so fai ngofie. Yeah, ola u kan fai yaku. Mama fukanga. Merkinga kun. Wo fai ngofie las. Da wo ko mun mau o ko. Yo lo sa oa malika kua. Arko wa finge. Ko sikinga. Ku mai lua. Fai ngofie la ngalwenga. Mama fukanga ma Queen. Langa mo mau sa pinga. Longo so fa pele ya ke. Na waku mo lo nga vangoa. E whainga rua ngai Malepeai I Auckland. O vaele au le lei ke lo o Queen I Keminga. O lei lo ngai au pe va fe polale ko inga approach la a maua ya ule le kingale. O il fasama ko ke lua nga lue I toina o ma. O ingango pu e alva o Queen I lumo fasa. O le au le lei o fin. Ya ora foi que me que fa o pe aí le fa le com. Ya. Pa penga le fa won man kan. Sa pinga ese le na ya kemu. Fa fkai ko wolofa. Ile ngalo o ko le ngalo maku o Queen o vaema malang. Fa kuanga le. O vai fo ile alofa o kangwa ima. Ya Queen. Ya langai. Olo fo mo ile nga lengo ule popole ya kangwa ima lako ainga ako kulo. E o fo ile kule o lainga sangwa. Fafkai ya ko walo le. Ile ngalo fo yo ko. Ile ngalo a ko. E o la inga lo pe ai wai pe o lo langa Queen. O ia la ingo o kamalea. O la inga foi le la vai ai. Ainga Malepeai e o man kofi kulanga o fatkama. Bafkai pe ai. Nga Queen ia alfa ia va. I Kongo I mau ka po fea me o I fa lave la ingo sapi. Alo fa alo ia Queen. Fa penganga nga lua I Kongo. O lo wainga. Ele ngalo oi. Ele ngalo lo fa nganga lo wa fi fa fkai. Se ainga e fankanga ni mama fka. Ai fa fkai kele. Fa fkai mo kubo. E o fo ile sunga to ina e fa lau. Ka oa ele mfangalo. O fo il mafkanga Samuelu. Lo ke alvea mo ko faifea. Ai mangingoa sala o nga fakas.
ngā alofa. O le mafuanga e whainkainga ngalo ia maua o kou alofa. A whaifo e le au aku se kulanga o le maua whaulavi. Ia. A le alofa kungi ko ainga ngalua mo. Ia. O skal pupu ngai langa e umile soifua kungi ko umi foi tong whainga. O ngau o mai lea ma whakasinga wa whapenganga mo se avangoa. Kal ngoi ngai skulanga la ku whakasi ia maua awale da ngai ilumon o mainga. Ngā lua lulea. Wa makal afe balus fulu ngā lua kwai kuingi ngā lua ngā leang sa ngoi pepe ia pinga. Whapenga lai nganga makamail mama whakanga. Orka mamo ilau kuingi ma o ELA. Keminga. Or ngaka leo jo. Ono uso le ki. Whai pepo long kuru o sa. O aso valeile uma. Whakalikaria poraki me manga vai. E peo lako LA ko ki kia ako al varu kula a oma mo choile a ko fai kula. Kalwel fio o cho yasa. Alo fio o fo ya kuing. Yo. Yang whapengalen o wa kulanga wa kaunga o yei. Makal ngola ia whamei wa mga oi kana oi kulanga leo pe kaunga mau e wha ingoa. Ailao sile koru. Mai kulau at pa ia ko. Ola alau leo kui. Kalmo ia. Ele ia so umafafa peo la leo kui ngaking. Pawal me pe fia ilonga po fema i por kangaka mo ila. Olo kofi mo ila me le ko. E koru la sile. Na fai yei. A fai ka ainga. Ai mga umia mai eu ma ko polo ainga. Polo ainga foi. Anga kalal me la ke. La mek fingal. A fai ni ma umia ka uat kalanga e o lai ka umal ka fa. Ke fa ko wala vea. A wala vea. Ka ofi ka ofi ka ainga. Long lu of silly. A fai fo e la nga ilumo soifua. A ko o foi skulanga va penga. Au ia ka uat kala. A fiku sulima senge. Fai ka uanga. Kau fai ka ainga lu sulima senge. Ave. Ngofo ali o sia umo pula mai. E kwale ka kongu wa polar ko inga mele kau fai. O long kolu la kala. A fai famungia ka wele kua. Ma fai ka uang ka kausi ka ainga. Ave kala. Mo fai ele. Famai deo langa kana. Fia, vai oi. Kele fau kuanga famai. E uang i faia se avongo e ku iau. E fai se ka wo. Ai vai oi. O le menga o ke lofa ia oi. Ke lofa ia oi lang o lu. O kongo lo faku lea. E whapenga o le mafuanga nga reng o lofa ia oi. E le sui e foi lo mafau. Wo umanga o foi ka fai pui. O whaku le koe alu koe mafafau. Alu kuingi lo yonga makua e kaon mai o la sumfua. Ma lia o makua. Ya, o le mafuanga nga. La ola se kulanga ma ku whakasia ma. O ma ue whakolung ma whaipuipu. Ma kua mkauki alme whakolung ma kuela leo il malo. A lenga sa ngole le uso lea o li faula. O ia ngang ma whai ma au men mai ma shuko fingo. Ma kua ngai siado oi last rino. Ya al ma fai ponga mo muanga o la wala lea lofa kele kuinga pe ai molonga inga
Aku foi la ingo long kama. Ya lofa kele ma ue. On mafuanga la inga ma ue. Ivino. Ima ki fai pupu ai. Ai fo i mai ma ue. Makwa hika ngau maki. O le ua o kung fai. Wa kwa le malilia. Kawai lau kou koe. Whaku ngange nia i lako. O wheku leia. Ele koe fis fai ponga. Umal fai ponga. Kau ngu fai ponga. Ko inga angoa ai. Ka pengang whapa ia ma ua ma ko whale South City. O ku umala ai ngō pungi. Ka pengang whakungu. Whaku le kau lo e asi o makua. Ma ka ngu mai le valua. Ala fo o sa ngu ku makua. Wa ulangi. Mole fa nganga le ngō ku whaungu. Au fa ngale ngō Malepeai. O lo ula sname nga. Au ku kongul fa sa akoa. O le afol fa sa o Malepeai uma ai ngō Malepeai. Makua fa li iyo ngaka lo aingari. Ka wele lo fa ya yo makua. A o le boku ko kasia kunungai. Ma fa wa le ia semeng fa le kong. Ma ba fo ia fa ke ia un makangula skofi. Fa mau ke le failo of. Ya. Ma fa ipopo. Ia wa lava nga fa ipopo. Ile ko fa ipopo ka. O le fa ponga ka. O la ativos ka. Ya nga lua fa penga. O umir ka ko sa minga ka. La fa ngau. Nali. Kengi makua lea. Princess. Longo lua lea. O Mariah. O long koru lea. Long fa lea. Le kongal malo. Precious. Ma le kangi al mele fa mai. O le maua pe 5, pe 2 minuke, pe 4 minuke fa o ngā e kōl mai ia. E u mau lai kan. O mga e koe kōl mai pa wheki kan. Ia. Ele o lava mai. Ngo kulanga pa malo. U kongol malo. O kuingi. Maua fa manguia ma ue. Ele kua. E kalangua mai ia. Ma o se kama. Nali. No suya Mason. Mason sa fa mole. Come. O se usan lole. E ko o lua lang whangau. O kama uma. Leo a makang whamongia mai le kua. Le mea ngā whinga loa ikuni. Princess. Tau whaalangi. Joseph Camp. O lau whangau lea. O long ko uruat konga. Ko whakama. Kasir kengi. O ko ongo. Whamanguia le kua i ama ua makuingi. O ko ongo kamang sa mga uyei. O Mariah. Ole. O le ilanga wo. Ai do whai kuip. Kengi le o mawi i lea. Whangau uma pe ai Tofaeono ai mese ngoa. Whangau ngā maua. Awo mafilfilia ia. Antonia. Feoi. Antonia. Sau. Ya. Borua ele o kengi ma whangau. Pai, ale ae rofa le kua kia. Wa o ke ma o kengi. Ya. Kasi le alo o kengi. Wa iro ko gori. Ya masalo ai o lai kongal malo long ko rua. Ya. Oris ma whangau. Tinala. Peulum chesma. O whangau leo ma ko whingo. Pengo whek.
O le whangau Malepeai, ke ala vea, whaalau, la ingo sangoa, la ingo vai. Whangau uma kuingi, kausi uma mau. Pea ko mo kingoa, nga ele mo mau. Nga o a kuingi kongole garage. Ma mo e kausi e ma whangau. Ai kuku le avangoa. Le lo whangau, kuingi, ele ngal. Tinala, ma Jasmine. Ya. Ai kasi ala le kama. O lo wakari i le kua. E ko urua fo ilang whangau kama. Ai kasi le king. Ai whamanguanga le kua. Wa kele o kama lo aina. O kere koe popole la wa fia. Wa ingi se kau kuna. Ya. O sia o kalangoa ku ngai sia whangau. Ya. O kulanga whainkange o ngā winga. O umanga o whainkange o koe kalangoa ku wai. So se kemia kua kuke o winga ngā kuinga. Ele mwhaingo suia. Ele mwhaifungo whapopo. Se o kong whaia. O kuinga o si nā tau sa fia longa o langa. Ele whapeo a o tau sa fia o lo ngoanga. Le ai. O le ingo. Sa o anga e whakakau ia kuingi malangkau kua. Ngā moni mau fōi o ngā kei le kaukala. Ia lofa. O longo. O la moni mau ngā fōi moni mau o ko. E winga kau sa fia. Loko mau lalo. Ia lofa so sisi. Ia. Mau kingoa e le lofa o kuinge. Siri fia umai o ko ki ngā lofa. O siti nā e whai whāngau. Pea ngō whaia. Whāngau au. Ainga Malepeai, Tofaeono. Me se fo ile kui a ngoa. A whai. Kusa umai lang whaingo. Whāngau ngi. Whapingano ngō lang. Io whai longa inga. Whamangui ai fo ile kua ilo. Longa inga i hakeia. O la walanga u whaingo fia e langa ruanga. Nā le aka. Kau whailonga kūlanga. O le whaile leio nisi kūlanga i whaile kongu. I langa wa ai kongu lako mawhakanga manguso mōngu whawhine. Ia. O kūlanga ngā risi. Kūlanga ngā kuingi. O mawhainga un mau. Ai aska me ke whaile kongu pe whalonga. E ngofo mai mākua ka launga. I o ai ale upo kuingi. O kua walu whakong. Ia o kulanga ngā iei. O isi kemi whameo kua whiwhali. Si kau whairi loko lore, whaivingo whiri, o le ngofo kua ia lai whai. Ia. Si loa i whoi ko le whaukuanga ko whangau. Ia o mea ngai mou, a le whaukuanga ko whangau. Ia. Whainga leo lo langa. O ngā ka lofa. Ngō mga oe. Iola i whungaka. Iola i whai loa ava. Loa lofa. Loa whaaloalo. O la whaukuanga ki. Whai uma so seisia o langa whangau. O la umile. Mol mau. A o longa langa ngā. E le whai longanga seisia. E lima mafola. So seisia. I whapengano ngō langa. O kuingi. O ngaka mkua ke leo whamai. I longa soifua. Mā ngofo le awhiwa se lauwa lua. Mā o Samoa e ka whawai. Ai mā ku Samoa e o le asa ke mo saumi. Masala pe varuiva le velo Samoa. E whamai a uosorong maʻili. Mai ua maʻili. Paongi, ua leilo apo lale, la mea la whai ei, wai.
on mamafkangai i le iwa ai se mai. Pau ala ngā kongo maukua, o lau ki ngāo o salui, o ki ngāo whiunga to ina asalis. Mai tau, alu oi pang pang, wa ai le kengo whaua o lau kua whingi. Salo a suenga, a ki elvea, kengi lenga na nusi i. An, whamai seo kua whingi. Lau o kua linga le emergency whangal. Oi awe lo kua urua i o. E ei le mele wa whainga i lo kua urua. E le e se meo ki whainga o so sangi. Ia ang whapenga le ngā a waku o lewa whakari mai fo mai. Whai ang suenga. Whakatkari la. Ai sau le alo sungia. Sau le alo sungia e whengalunga i kongo le whalkok whale. Mai o au me whai eri i fia. Seo le whakatkari aku le lapa shuko uru. Mai whakari. E fo i mai ia i la kari i leo sungia. Fia. Au wangi a velo kuru e whangai kua po whea mea. Kau whai fo mai e kau whiro kuru. Lami se e simu whale. Yoi. O le normal blood sus ngā kaola. O la ngangia whaukua. Kaungas fulua pasengi. A o le mele e lo kuru. Ma le fiku pasengi. A fiku pasengi. O le si meo o kuia. O le ongo pasengi. Ya uloua. Lo inga wa. Wa mango long koko se kurou. Whamungia le kua, whaafangu koe whaapopo long soifua. Mau mai, whakaungu mau fo mai. Ai whailanka o konga. Mau e whoroka o konga e lua tuma. E lua tuma i konga. Iang whapengala ianga. Ya. O long soifua, ngā o kuai i le umi, ai koe mō le si mai. O le au ngāong kinis, su 5%. Uma fo i ngā. Wa mō le kinis langa transplant. Ai waku fo i whan mai. E siaki nonga whaku. For koru vein, o le au ngā. Whapengang whaualinga. Ele i ai as fale kong ki ngā inga ia whapenga whai whaolanga taiares ia lo fale kua manguia mo ma o mai ngai ko oso foi mai ia le kasi le o mai long soifua o le mako mon mau mulmuli o mon mau sio a finga le o lava mai le la langor ka ko kemi. Mariah, come. Lea aveia e Mariah. E whai masui o mako. E whai ka waku alo whaanga o lako uso le kiki lea. I pa ia o tako mawhakanga nia. I mangu e kil. Hi, everyone. I'm going to be reading the tribute written by the baby of our family and my mom's favorite child. Precious rarely got yelled at by my mom or hit. Not like me and my two brothers over here, Nelly and Princess. Anytime Precious did anything bad, which was nothing compared to what we did, my mom would always say, "It's okay, baby," and she would console her. And I used to get so mad because we would always get the right hand, the left hand, the right leg, the left leg. And if you've seen the size of my mom's legs, it hurt. I remember telling my mom, "Man, what happened to you? You're getting soft." Precious shared many similarities with our mom, both very studious and they love to read. Our sister couldn't be here today due to being on assignment with the Navy, but she really wanted to be here to send my mom home. While she may not be here in person, she is here with us in spirit. She says, "Hi, Mommy. I'm sorry I'm not here to kiss you goodbye, but I know you're with me. I see the signs you leave me to let me know the decisions I've made are what's right for me.
Thank you for being my mom on earth and now in spirit. Never will I forget the times we shared. The nights we spent watching Harry Potter or playing games together on your iPad. I remember them all, even the nights you would do my hair and slap me because I would cry and try to run away. You've always been there supporting me unconditionally. Dad thinks he's my biggest fan, but I know that it's you. Coming to my games when you weren't at treatment and cheering from the sideline, sitting with me to do homework and studying for tests, treating me to Gunthers or Sizzlers whenever I did well. My sisters all think they're the favorite, but Mom, we know it's me. To our secret outings together and the special treatment only the favorite child would receive, I'll remember forever. You've helped mold me into the independent woman I am today. Because of your teachings, I know to tolerate no nonsense, but still carry myself with grace. Because of you, I know how to stand on my own and support myself without the need of anyone but my family. You tried your absolute best raising me and succeeded. Not only are you an incredibly smart and hardworking woman, but you are also a kind and forgiving mother. I love you, Mom. I'll continue to carry you in my heart as I live the life you've helped me build. I'll be sure to carry your memory in the big and little things that you do. I talk to you at night and still hear you talking back. My future kids will know of you and the teachings you've passed on to me. Now is your time to get the rest you deserve. Thank you for everything, Mom. I love you forever. Your favorite baby, Precious. Ya, mole kere whafkai, sunga to ina mole avangoa, ia mes pa i o ainga lua. Askang whainga vai vainga awa le kulanga, mama whakanga ma sioko lua. Manguia la molanga, hani, ya, whafkai. Malole on sai. Waftai le maupale. We just heard o le tangata wa nuti momoia le fatu. E fo ia e le ngona. I le tau whamatala o le void lea wa. Ni sia nei tonu lon whamoimoe. Pulea is like an ongoing energy bunny. Goes on and on and on. Just to explain what this lady meant to him. Tu lai lava maleava. O te tautala mala ufai tete. A wao lele wa mapu ele te sawa la ngā fo ele ngālu furia wha. See, because of days and days of apenei, ele ale ihaisitas. A wao lele wa paule funga tia wa malu maungu fo ele mauta. O lele tulu I tāu so lona ta iau. Ele asawa lea. Whaalau lea. Oa lea. Wa mamalu maila u whainga anuenga to e ina whaletua ta inane I sunga I whea ngainga ma whai whe au. Wa mawalunga hile tai au. Se wa se le lia whai se mato nu vai vai le Etena Fou. Wai le whaingo fia le fio mai le fionga le Samoa. Ia ma le whalenga fulu. O po e whai se tau file o mai whai le tautoto o ia noa. Tu longa le sa matu whainga o upu ia te oela ala taua. Alo whai ia Tofaeono le matua mo na ainga asi ma patu. Le mamalu lea ia te otau le usuali. O upu e whai o le vai maunga. E alo ta male ia pia. Enga leo le mota. Whai a upu matala I le malaya le melo o fio e tasi. Le mawalunga lea. Le paia lea. Tai nane le mamalu mai o tupu mai o le atunu. O leo o sao mai. O na mata na nofo ai leo le langona. E peo le tala I le malai o le tuia ana. Ai fu mai e tolo I tua le ifi o le alo o le tuia atua. E peo le tala o le lofisao le tui manua. Ona o whaapea I lea peo la I saia. A weta fe ne I au nei aoti.
Se whahauta I le mamalu lea ua mawhawhengai. In the words of King, le tupu e peru whamaya, le ia moni lava. O tala mai le langi le mamalu, o le alii, o whaalia fo I le vani monimo ngā luenga mamana o ona a au. Times such as these, people, I eile foi tau le anganu, for mai opo le atunu, wa luti whai o matangi lava langona. Awai, whaingo fia le whaatalofa, le mata whaafsangai, ai whaingata le whaatofa. E matungo fia le whaofoai, ai o ona le matui, o le whiwhuri tuai. Leoti o feo o yailo tui. Le tunga maue, give me that victory. Show me that victory. Si o le tangata soifua, e lua na ainga, o ana ainga osi. Ainga le tino, le na tau whaafonga I le pou sola. Even up to today, people were talking about Queenie in the family realm. Lua o na ainga, o ana ainga tau I le tua. Mā ngalo ia la se leo. Ai se tau mawhai atu le tūlai. Se oto atu. O ngā luenga. Se moli mau whale nganga. I le mawhtanga. To oto so sister-in-law. A o le whaletua. O le Tofaeono, Queen Tofaeono, Tofaeono. O Queen. Sa whawha I lele, lona soifua tupuai. I le uruai e kale si Samoa I Los Angeles. Nā vai tau le teimi nā tia e ai le sunga le toina. Ia Bert Tofaeono na whaawau lea le sunga ia Kaleope. Kaleopa. O I la ua ia na whea ngai makuingi. I lona soifua tupuai te tonu le ngā ruenga le tua. E pēr na māua le, saunoanga e whuleai. Malana whanau whamai na tu whaatasia I la ua ia la ua 3 marriages. Wow. Sole. But in that year in 82, na tu whaatasia na whaekale siai nai fōi o la ua. Le sunga le toina ia anoa I am tuanai. O le tausanga tasiva walu wha. Ia na ave fōi isi tō whinga le tua. O lea na wha uai la ua e vea mati akono. Ngā lului o le pulenga I San Francisco. E tau tua le whatasai I Samoa. Ia I upo Yesu le lo wha mau le au evangelia. But I like to bring the Matthew versions. Fuluivas fulfa for mai. Tu umaita mate. Tu umaita mate ia tau. Awale vavau ia ia ilato. Let the children come to me and do not hinder them. That quote. Na whai ma wha vai o le au nanga Queenie. Tofaeono I le tua. Toatanga lena sau noi le fiafi o sola. O lena toi polili atu le tina malolo I atu nwhai ana li la. Le sau tele le neitina I le ngā luenga le aunga sai lunga I San Francisco. Wha matala atu se oso matua I ata masese o le la fale. Yes, indeed, I agree and I concur. A wāra tangata lea. O le tina o le tūnoa. Tangata lea na ta pena I le tūnoa o lana au nanga I le tua, seldom seen in the front. But she was working from the back to serve God by putting together God's children through the Sunday school. Ustina sa fatutuina. Sa limata mata waila nga sai le na vaitau. O kuingi o lupu moni ana ma asu I ngā luenga le tua. A o la whea ngai lunga. For mai she was one of the longest tenure. I le tofi o le teo tupe le aunga sale lunga. A sao I la collection mai atu nwhai malato. From 1996 to 2012, wana matu watu le tofi. O lua matano I ele tino I le ngase ngase.
Kuingi foi o winga masani a kuingi le ma so tainga o le tangata o le tuspaia. She loved Bible studies. E wha maoni foi kuingi anga mea whai. O le tangata I matau I le tua. O tangata I very dependable. 2021. Si tia mai pule ai ma kuingi relocate mai I Las Vegas Day. E o mai kuingi o whaifolo na malos. O leo toi maua le kuingi o le tunoa. A wana o le kuingi o le popo fala. E tā kua I whaiva ma tiuti o le ekalesia. Why? Because her illnesses imprisoned her. Captured her. Iei temi wa hi una manu malo ai fo I ngase ngase. O ua sai tia I le soifua sa o loto le tira. O Samoa male malona soifua fa ngā solo mai. A tu lai mai se maliu. Ia e fe pale ai ainga. E ngā lulu e whaatasi ainga pe na tātou mōri mawina I le maliwa kuingi. That's new. That's not new. E le fole mea I ainga. This is nothing new to our culture and our people. I pe feel of a tau sango ta experiencing a leoti. Leoti ai, it's different. It's different. Because it brings a different tone in our lives and it changes our lives. O po fela vale te for my only for yes if I more only for my finance me ile sa mo oh no leila. E lefa penga inga sa mo. E mama fale o ti sa mo. E tau o leoti I Samoa. E lefa ingo fia leoti ia Samoa. A wafo mai e mangiti tino. E matui ave o leoti. Mai e o lava iwi latu te langona le pain ma le agony o le mea lea. Mai e langona fo I tōtonga le tino ona feo I lea. When death strikes. E fo mai e tangi lotu ma vale alofa lofi mata. O le mato e maftanga le makuingi. The Sunday of the week she passed. Na maa o atu masiok tō lua. Ai whawhi lua I mai maua. Oh, I'm tired. I am tired. In our language, wa o vai. Wa o le lava. Ai te ulu mai loi mata. Queenie, is everything okay? Oh, Ailao, I'm tired. Awakili inga ko kulu mai le kinga. I'm tired, but my duties are not complete. I'm not finished. Ailao, I want to see my grandkids grow. I want to see them succeed. But I'm tired. Death. Death doesn't care if you're tired or you're strong. Death doesn't care if you're rich or you're poor. And you know what? From the words echoed from last night, it doesn't even care if you're prepared or you're not prepared. So let it pull it out. Ayo me tau I loi fafonga le lo famoni. Alo fai. Tau amo le avena. Ai to ulu mai le loi mata maling. O lau whanau. O te fia wa ai I lau whanau. O te fia wa ai le lumanai o lau whanau. Ai le ua whaalava le ambohane. E le whaingo fia leoti. Ma tui leoti.
e o ona le oti. A sua maria le oti. I le oti o tangata ai oti o lo i le ali. Death is a game changer. Yes, it is. Death is a mood swinger. Yes, it is. Death is a thief. O le whaumea. O le tangata ngoi. If we're not careful, it will rob us away from our happiness. If we're not careful, it will rob us away from our faith and our joy in the Lord. Puleai, malefanau. Awala tu popole, because Jesus already claimed victory, everything. Wa umana manu malo ileri. It was through his resurrection that we're able to sing in times such as this. Langi belo bese. Langi belo bese. O le wa mapu I a au wha vau o le tuolos o lo whatua. Queen was definitely a woman of faith. She was a woman of integrity. She was a woman of valor. But more important, was a faithful servant of the Almighty God. Wha'au matula umorimau. Langi lo bese. Langi lo bese. For maitala tua tau oa ia oe ana poli puleai. Brother, don't look for another wife. But he didn't put a period there. He just put a comma. Let me finish that now. Biska said last night, brother, don't look for another wife, comma. But let the other wife look for you. Amen. No, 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 no.
Ole, tātou tāru sanga. Ole a, tūla i atu le whaila tusi o le nei pulenga. Le sunga i a mika ke le mete. E taita ina i tātou le talo. Ona tātou ifo ma te talo i lea tua. Come, let us all pray. Heavenly Father, we come before you today in our grief. However, we find joy seeking your comfort and peace. We thank you for the life of our loved one, your servant. Thank you for the gift that she has shared with families, friends, and all who knew them. Thank you and the legacy left behind. As we celebrate her life, Lord, we get it is hard to say goodbye. And we do not fully understand your purposes. Help us to trust you and know that you are great and you are good, even when your ways are mysterious to us. Sustain and help us, help those who mourn with your grace and love. Reassure her husband, her children, families, and friends. Remind them of your constant presence. We find hope in the resurrection of Jesus Christ, our Lord, your Son. We thank you that in him death is defeated, and we will be reunited with our loved ones once again. Lea tua o leola, lea tua e whaavavau lava loa lofa. Fue fai mai au tangata ma lau whanau, mai mātou uma i le neitu aso. Se iofo ina atu la mātou tau langa o le whaamanu, o le viinga, a o le whaaftai lau fio e leo noa. O mātou poto poto, o le tamama le whanau, o a inga i ona tū ma ona tawhai fia, o au tangata ma lau e kālesia o wō ma au me mamai, se i o mātou mōri mauina whātas, ma pati patia lo lava alofa tūnoa, e ala i le soifua tau wao ngā ina, o lo mātou tina, a o lau au auna. Lea tuai, i vi i whaiae o mātou loto, ono lona soifua whao ngā ina. Mātou whaalongolongo, o e whaafofonga foi a mātou mōri maure nei tu asu. Ai maise o māwhauwhaunga o mātou loto, ua loana e si la fia o mea uma. Le whao ngā ina o no malos, a o mātou māfuta ai le nei lalo langi. Tonu o ainga, ai maise o lau e kālesia, tai nane whānau e pele lona loto. Whaaftai mea alofa e sese, tā leni e whaamanui ai lo mātou tina, sa ofo ai lana tautua, a o soifua pea ma mātou māfuta. Lea tua, e uia na ngā solo ao le langi, e uia na whetawhea ai au o le sami, ma losi le angi mai o le savili ma le matangi, la ngona le leo i rama, tau wau ina ta whea ai le whātua tua i o mātou loto, peitai, o lawa fio o umona e manu mālo i le tuunga mau. O umona e toi soifua manu mālo i le oti, le ala malo losi ma lo mātou loto tele lea, i taimi whaingo, le whaingo fie, e pei foi o le nei tae au ma le aso.
Mātou te talo whaaftai le atua. La ngona pea le toa mālie. La ngona pea le loto tele. La ngona pea le mawhana le musu musunga lo nganga. Ma le file mu e te toina mai. A wina mai mo I mātou. Pea ao ina afe mai whaafita uli. Ai maise le o ona ma le matui o le oti. Umana e awa o mai. Ia ai lātou e whanua noa. Ma maua I le loto whaavau. A wā mātou te maua le fia ma le mawhananga sidi. Mai lau lava a fio le atua e siri ese. Whaaftaita ma. La fo I atu yo awalofa. Tala o lona soifua pe ona mātou whaalongo. Ma moli mawina I le nei tae ao. Lau lava a fio le atua. E tō mai ai le pule. Ai maise wau whaamanuianga. Mo I mātou uma. Aftai la upu. Aftai la wanganga tu mumusu pea I mātou. Whaamalo sia pea I mātou mo lau fio I sosiala. E aunga mea uma le atua. I le taulanga e tasia e afe na e saunia mo I mātou. Lo soifua ofo ina mai e ala I lo walo pele o Yesu. Ma liu ma toi tu manu malo I tunga mau ma le oti. Ma whanawhana ma toa maalia I mātou. Tu mau lau fio le viinga. Nei maso uma e o I le whaavavau lava. Le atua o manu. Le atua lava lau fio e malia ai o mātou loto I mea le uma. Nei aso ma le wha moe moe. Au mātou whata atu o mātou tinai o lava aolofa. Lona nganga wo yo ao. Koe whaatoe pea I mātou, ta mā, whanau, o ainga, ai maison lau e ka le sia ma I mātou uma, whaua wina le soifua ma le ola ngā rurue. Talo lava I lau a fio pa ua se toa. Ai toi tu lai ni toa mō tae au ma lau tala le lei. Whao ngā ina pea lo mātou malos, mō lau a fio so se ala I te whina ngalo ai. Toina mai le mawhanawhana mo le tamā, o lau au na ti a kono, maalo ma whanau. Mawhanawhana a inga I ona I tu e fia. Ai maise o lau e ka le sia, o woma au me mai ma I mātou uma. Tafi e sea le loi fofonga pa u. Ia wha oli ina o mātou loto. I le fia mai lau e fio. Mātou wala au lau fio tamā. E le atoa toa lo mātou tina. E le atoa I mātou uma foi. E lau sila whanga ati e ala mātou au nanga I lau a fio I so se ala. Mātou talo. Sila fia E lau a fio. Mea sa vai ma le atoa ai lo mātou tina o lau au na. Alofa ma wha mangalo. Wha mangalo le nei au fia. E afua mai tumu maunga si o le lalo vao o alo ma mātou whanau. Tafi e sea o mātou se ma wha le tonu. Ai fōtua I masau nia e lau a fio ni loto fōu. Mātou te sāwa vali ei ma le fia I le lumanai. Mātou te talo le atua. Lau lava a fio e au wha manuianga. Talo wha manuia I ta māma whanau ma ainga. Manuia lau e ka le sia. Manuia le nei au fia mamalu o poto e moli mauina le nei wha moe. Da tau wā ma lau a fio e manuia ai mea uma. Mātou whaalongo fo I le nei tae ao. Tangi mai ala nisi o whanau, ai maise a inga. Te ute whaale mālo o le mawhai ai o na lava mai. Wha mā vai ma wha tō wha atu I tina. Wā ma mau mātou I tino. Ai whelata I e ala I le soifua te talo. Mā mātou talo sanga I ofo I nā atu mō lau fi. Wha manuia mo I lātou. Wha mā whanawhana mo I lātou. Ai maise I mātou uma I le nei tae ao. Le atua, whai matau langa mea uma o le nei aso. Au mātou toi manao. Wha mā ngalo lava le nei fonga. E whata mala, e whata le. E le atoa toa fo I mātou te mi uma. Wha ngalo lava le musunga lo lava mana lilo. Tau to lua ina pea I mātou. O le tino ma le toto sa wha mo momo malingi le sa tau. O lo mātou wala lea I mālo.
Sao whanga ai lo mātou tina. Sao whanga ai mātou umai lo lava mālo e whaavavau. Se upu, se teimi mātou whaalolongo, i au a fionga whola ina, a wala atu i lau au auna o le a whaima. Sui o i mātou le neitu aso. Feta lai lau a fio. Ai whaalongo i mātou manimanino. Wha mawhana ina i pēo mātou loto mawhatia. No mātou wala au ma le mātou talo lea i lau a fio le neita e au ma le aso. Wha atasi ma talo lilo. I loto ma nganga o i mātou uma ma lau whanau. Whaia pēa i ailo lava fina ngalo lea tua siri asi. Ono Yesu lea li alofa. Ua ole ma mātou talo atuai. Amen. O le whaitauina o le tuspaia, o le atu la ia tuai le sunga le whengainga ia o Saletielu whale tufunga, a o le teutupe lea o le tātu pulenga i Las Vegas nei. O le whaitauina o le tuspaia, o le tusia iopu, lona mata upu e sifuru. Whai upu e valu e whaangata mai li whai upu e sifuru ma le lua. O le a o whaitauina, a whonga maia, le a whiong pa ia alu tātou o tua. Saunia ma whai au a toa uma e o a ao. A ua e whasioti i a te au. Se e manatu, e whai au e pei o le o mea. E te toe whaafo isia e au i le fuefu. E le sa saa ina e au e pei o le suasusu. Ma whaato e ina au e pei o le suasusu toa. Na e whaofuina au i le pau ma le ano. Na e whaamalo sia fo i au iwi maua. E fo ina mai i a te au leola ma le alofa. O lou leo mai foi na tau sia ai lo wanganga. Nuia tele a whiong pa ia o tātou o tua. Malama atili mai o lo nā nganga ia i tātou uma. Tu mau ia te ia le vi inga nei mas uma e o i le whaavavau lava amene. Tātou mafuta mastasio te mao le kalesia. Ono le whaamoe le kalesia. Ia fia tau sanga ngā lulue ai le whaiwhi au tau si au lotu. Ia na alo ai lea whaisa lātou malolonga, but to God give the glory. A wā wanoa le fufuaina o mea o ta pena le tua. Ia e wala au ia kuingi. A leo lo tātou mafuta mastasio te mao le kalesia. Ia ele manatu le nofu atu le pulenga. Le wa mātou lafo ia ele whaaloalo, but it will also be a blessing to the families and everyone tuning in today. O le tātou launga mo le nei tai au, o le sunga le toina ia ele asara whata. O ia o lo o te ia le pulenga i tafo kanana. Ia le sunga le toina ia whata.
Ya mo ia foi tofi na chau. Ai ora la u ele suna ko mano le tu to test ko ia. Bene. Ua whiwhiria matua i le tusi sa tātou whaitawina. Ere manatu e, pia whao ngā ina a toa lava le tusi whaitau e whapenei la non toi whaitawina. Na saunia ma whaia u a toa uma e o a ao. Na whaia u e pei o leo mea. Na e sa saaina u e pei o le suasusu. Ma whaatoa ina u e pei o le suasusu toa. Na e whaofuina u i le pau male a ano. Ai wha mano sia i iwi male ua. O upu ia o upu o le tali e iopu i le fesoasoani po se tua lano alana ua o pitati. Tamo fai e tani le fesiri lea ole. O fea o ta oto ia i le ambi o tonu le atua. Nga i le fai ngofie i tu aso fa pene pe o na saunori to ina. Awao i tu aso fa pene. Mana tu aia masania e i upu masania le atonu e falongo e pe i matai. Ao i tu aso pongi sa fa pe o na fa pe leo. E momoe ama manu. Ai sau mala e atia. Mwangangana lea le atonu o lo ta oto aini ta ofi te tele e ta ua se lua. Ta ofi mua ele whaingofia le oti. Pea o mai. Manino ia malea le whaakutalaina le toina le melea. Awa e save umai le fatu ma le loloto le ola. Ai le ngata laina e papa i le nganga. Le masani on tatou whalongo ai. Grief leads to depression. O ina e save umai le loloto le ola o le tangata. I le whaingofie. O moe la ma manu. Ai ati e mala. O waile o tau finga lo na lua. Le masani o na whapeaia Samoa. O le malaia. O le mala. O le fatua tuanga le nao o tātou tangata. O mea te tele ia e lua o le fo ia ta oto i tua o le tali lea yopu. O wa o le tali lea upu ia. O upu na tali ai e yopu pitati. Pitati o le wo mamai e yopu na malanga mai le fia o maila. Ina ua whalongo taringa ua mano a. Le ngase o lana upede. Tua ona tofi a lofi lima, ma ona tofinga, ma faiva, ma tiute.
Na tuua lo na ainga o me pele ma me maona tofinga e te tau o na whaatinoina. Ai tiri aloa. Se iano ai, se iano ai, ame matu watu le tau au. E tau ave ai whainga tā o le ola. Ia na whainga tā le oti. Lea ngai tā ua le ola. Ele ngano le mafutanga. Ele ngano le whainga uo. Ele ngano le alofa lea. Lea na titi le ola mai ya. Sa wale mai. O inana le mafua ai upu ia yopu. O le tau whai o yopu e tau wha masenga. Mea ia na amatu e pitaki. Le fo e tau fiele tonu. E atia e ai mana. Le fai ngofi. Ar sirila. Where's the justification? How can we justify death? Especially with the knowledge that God is all loving. Then I'm afraid of that way. But if I pay you, you say you. I'm out there. If I pio in the air, to a lamberton. Ele ngachala lewa papai. Then I'm afraid of man of grief. Ela wa matayo na save wa tole loto. Ya ai ngau iere mafofa. Wale iloa tau wale iloa wa pong sa. Wa makai leo nga sawai upu e. Sawai upu le ngutu wa mata na le iloa fa vasenga. But as he mumbles that through his grief, he mentioned two very important things. Memomo. Then as he tried to make justification of death. Ameleo kere siringia. Siringia le lofa o le tua. Ade fa me ye yopu e. O le lofa le nga le sa mafanga ile ganga. Vela Alfa solo ako, may loyo. Elisha ang kasala. Elia se me ang aling mafu. Lele kang fayeli kala fa matala uyo. Ele nga tayosi le taulanga fa mangaloya ang sala. Ayosi malitaulanga. Inga nge iyai se ang sala ile umawa. Delanga de. But the same question happened to every one of us. Why do suffering happen when there is that loving God? Especially when it hits home. Ta'afa yo le ke fai kaulanga e ko anga ile loku fai uma me uma relo malosi ave uma. How can we justify this when death strikes? Grief, the reality of grief, leads us to depression. Oficina kaua ia oficina ia le lui tau ngai le ola yo le mafu ai nga upu ia ele karia yo pu le mene nga no kumpikaki ko mai pikaki ele kupu fu mea ele falala fu le la au ele cause and effect, and that's the principle of life. Mio puede ai ele a faina ele olea masano ai ya fa sanga lo yopu longo winga la o le tangata ele na fai ele atua ele a koa so a fai ele o le fa kire kongu le ka oko ile akua le fa le kongu mele ka oko ya yopu le mal mala mai yo masano la o le fainga ele atua o le tangata le la ma fuai upuia. O kau mawhai la i opu e whaawasenga la umai.
ai mangingo mai I Malepeai. Sa saa e pe o susu. Nga palu le ia ao malomi ia ao le tua ma avea ma poloka paka. E pe o le o mea. Ia ao le akua. Ulai mai aisa mea e sili o na matangofi. Fa me kalanga ia yo. Mai loa. Ele I faia ele atua se mea ele atoa. We are beautifully made. Lua la me ta ua ia ta ua I whaamtalaina leo tangata. Coherent. Ea manamele o le holistic. As he tried to make sense of anything, it mumbles that truth, the fact of that we are beautifully made. Pela fai mai ia Paulo. Mai Paulo ele fa pe fa mele mai ele a ngale ulu pe fa mele ulu ele a ngale lima. Efeso kai uma me uma. We are beautifully made. Life is beautiful. Menga le ka fa le wa mumble ma sa wa ile mele. Ai lo ai le mele lo. Por kali ngale ko mo mul. Melo ngarua. Melo malaya. Dia nga ka wa maya e. Melo mala. Fa mala yinga. Yo pu ele karia e yo pu le menga. Ale wa maya e ma fu anga na to fo ia yo pu me ele o ya le tua. O lo wanganga le na. E ko fo ia yo pu ko fa makala akoa ma ya tala o fo fuanga. Ole lalo langi na faya ele tua is out of void and darkness. Chaos. Alan menga faya ele kwa. Ave ye ele tua malama. Malama ile. Fa akumu ele kwa voidness. Na ele lo kwa Samoa lona lua. E faya so va pene. Pa mai e kukupu makangi liwo va. Ka oko ia le ese o fa winga ina Samoa o pulea. Ai o fa winga ina le o te manatu e fa nga ina I Taeao ni. Ele ia se mea e kukupu makangi piko le o papau, ma le piko le o papau. Me nga I loka o ke mea rone. A o kokongu le li o le va. Ele kakau ia se makangi. Mo mele ele liu e aso ele liu. Nga kau nga sefe ele. A o ke me makangi ai o nga sefe ele o le fai ba. Fai mau nga arfanga, mai makangi malos. Ale fai mai sa moa e o ai nga e kupu ai makangi. Orkali nga le ka ku fanga solo le fesili le. Le fesili ale e fesili e pe le kalesia. See the Bella Cristiano, it's a long question that began with the beginning of history. How can we justify death? Fe ma fu ma ye mea. Le voi lo yo pu ye se yang sala ma fu mele. So there must be a flaws in the making of us. At the end of the story, God pointed Job back to God. His answer is redirecting Job back to God. And through grief, acceptance of grief, and acceptance of the fact that there is death, we always have to look up.
Whenga ia o whakau-kauinga ia. Wheku. Tari leile. We have to have this faith in God that fills the void and darkness as we encounter difficulties in life. We are directed back to God because only in God the voidness within us can be filled with the joy. Melale matangofia na tala. Then Job rose and lived his life, and his life became a productive life. Melale ese rebele muringa wa umare. Inga umafaya yopunga kulai. His ability to look to God. He rose and be a protective and be kele yo polisia o ngai kalaku. Mai le pong sale sa fa ye. He gave up hope. Me ale le wa mai seu kafia Palifiola. What a difference. But when he was able to look up to God, his life was filled, the voidness was filled with joy, peace, and abundance. Benai le tau o le yaso. Ya nga fa ese le kau o ngi ya nu. Pa kau ke le Samoa melia. Le tau o le ola. Ai wala le death always reminds us of how we should value our relationships and the time that we have together with everyone. So death is not the end, but a new beginning when we look up to God and we ave yaile fatuanga le na leanga o kevinga inga o kiminga papa ye yopu le lo loko o fainga ka o le ola a fesanga I maleoti o inganga I lo ai o le atua e alofa ngana le fa be upo yopu murmuria se le nga fa longo nga o kalinga a o le wa papa I le lo loto le ola. Therefore I shall live and live he did. Ma fanfanaina pea a inga ele atua ele fa ingofi e meso le kalesia aftai lo sunga to ina mo le amanoa ai manu e tele lava nei sauninga. Amen. No, that's why God is good. God is good. And all the time. Kule ai male no fo iano. Ole mutu pala le ngau whenga luenga. E ta ina auto sila I le tua e fono ai le mawhatia malona le ato toa. Whata whaaftai. Whaalau whaaftai. Ta ua whaaftai. Kulenga auto pule lea. Umar sauninga. Umar sauninga. O le tasi te tauna iei kuingi o le whanua tanu. O na o popo e ai lea mo te talo I le tuolo loo mai malu pui pui le vale. A inga tuatanga tu whamali e maia. Mo o le tau hawa noa I le tātou whanua tanu. O le a whaia I ma le tātou benediction I le whanua tanu. O te walau atu. Mo la uawa tele ma le whaaloalo. Let us all please rise. Malo tu mau whaamui pole. Joseph, pallbearers, o mai loa.